Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ашҟа алхрақәа Аԥсны ауааԥсыра ралахәхара иалацәажәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Забаикалтәи атәылаҿы ацәеиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Андреи Гурулиови Аҟәа имҩаԥысыз реиԥылараҿы. Ҳтәыла даҭааит еицырдыруа политолог, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рзы Москватәи аҳәынҭқарратә институт аполитологиа акафедра апрофессор Андроник Миграниан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә зҽаԥсазтәыз жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль аколлектив рҽахьазыҟарҵоз ахыбра аҩныҵҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Урҭ рынагӡаразы аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд аҟынтәи аԥара азоужьуп. Цәыббрамза 19 рзы Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ашҟа алхрақәа еиҿкаарала рымҩаԥгара ахәҭакахьала ирылацәажәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Забаикалтәи атәылаҿы ацәеиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Андреи Гурулиови Аҟәа имҩаԥысыз реиԥылараҿы. Аиԥылара убасгьы далахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин. Аԥсны Ахада Андреи Гурулиов бзиала уаабеит ҳәа иаҳәаны иазгәеиҭеит иара иусуратәы бзианы ишидыруа. Иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рыжәлар рымаҵ ахьиуаз азы. Часто работал на седьмой военной. События 2008 года для нас имеют крайне важное значение. Вы были одним из тех, кто поворачивал ход этих событий в правильное русло. Конечно же, процесс, который предстоит, процесс выборов в Государственную Думу, он очень важен. Мы отслеживаем и по мере наших возможностей в этом будем принимать участие. От состава Думы зависит очень многое. Мы сделаем всё возможное для того, чтобы выборы у нас прошли на высоком организационном уровне. Аслан Бжьаниа агәрагара ааирԥшит апартиа иаку Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума аҟны аԥхьагылара шааннакыло азы. Андреи Гурулиов Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аиԥыларазы, иазгәеиҭеит адепутат рыхькандидатк иаҳасабала Аԥсны ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәразы хаҭала алхыҩцәа рԥыларақәа шеиҿикаауа. Абхазия, наверное, не чуждая. Часто работал на седьмой военной базе. У меня только самые добрые впечатления об этой республике. Да, в принципе, и не только республике, а её народе. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа убасгьы Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы иҟоу апроблемақәа рыхәҭак рыӡбара аҭахны ишыҟоу иҳәеит. Иазгәеиҭеит арҭ егьырҭ азҵаарақәеи алхыҩцәа Аҳәынҭқарратә Дума адепутат иҿаԥхьа ишықәдыргыло. Более чем 90% имеют гражданство Российской Федерации, взрослое население. То, что у нас там происходит в очереди, если вы на это обратили внимание, наши граждане мучаются. Аԥсны Ахадеи Забаикалтәи атәылаҿы ацәеиҳабыра рхаҭарнаки реиԥылараҿы Аԥсни Урыстәылеи русеицураҿы актуалра змоу егьырҭ азҵаарақәагьы ирылацәажәеит. Аԥсны ажурналистцәа реидгылеи Жәларбжьаратәи амедиаклуб «Формат ахԥеи» ирҭаз ааԥхьарала ҳтәыла даҭааит еицырдыруа аполитолог, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рзы Москватәи аҳәынҭқарратә институт аполитологиа акафедра апрофессор Андроник Миграниан. Уи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы алекциа даԥхьеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа Андроник Миграниан бзиала уаабеит ҳәа иаҳәо иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аиԥылара акрызҵазкуа хҭысны ишиԥхьаӡо. Аполитологиа, аҭоурых, анаука, арҵара знапы рылаку, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан еилкаау апозициа аанызкылоз, усҟан Урыстәылеи егьырҭ аҳәаанырцәтәи ажурналистцәеи аинтервиуқәа рызҭоз, шәбара акыр ҳаигәырӷьоит ҳәа азгәеиҭеит Алеко Гәарамиа. Андроник Миграниан Урыстәыла аганахьала Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара дадгылон. Что самое важное произошло, конечно, с абхазским народом и с Абхазией за последние там десятилетия, ну, 10-15 лет? Произошло самое важное. Правда, как говорят, люди к хорошему быстро привыкают. Много столетий, не имея собственной государственности, абхазы обрели национальную государственность. Это вообще фантастическое достижение. Его ни добавить, ни убавить. Это само по себе колоссальное явление. Тысячелетнюю историю имеет абхазский народ, и это будет одним из переломных моментов в этой многотысячелетней истории этого народа. Урыстәылеи Аԥсни ҳаамҭаз, абас хьӡыс иаман Андроник Миграниан имҩаԥигоз алекциа. Аполитолог ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьақәа дырзааҭгылеит. Абхазии посчастливилось географически оказаться на границах такой ядерной сверхдержавы, как Россия, и, конечно, Абхазии гарантировано то, что, к сожалению, многим маленьким народам, а тем более, когда они хотят стать ещё государствами и активными участниками мировой политики, угрожает. Теперь уже угроза физическому существованию этого народа, в общем-то, не стоит, она ликвидирована достаточно надёжно, потому что действительно есть страна-гарант, в общем-то, безопасности. Аусмҩаԥгатә аҩбатәи ахәҭаҿы агәаҳәара змаз азҵаарақәа рҭиртә алшара рыман. Андроник Миграниан Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рнаҩсгьы атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы имҩаԥысуа аполитика дазааҭгылеит. Астудентцәа ари аиԥылараҿы ироуз аинформациа дара рхаҭақәа рзы иахьынӡахәарҭоу иазааҭгылеит. Алекциа имҩаԥысыз сара сзы даара аинтерес аҵоуп, избанзар аполитика, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа, уи хәышықәса сара зҵара сзаҿу амаҭәарқәа роуп, убри азыҳәан абрысҟаҟара аус зуз, уи азҵаарақәа рҿы даара ибзианы зхы аазырԥшуа аполитолог азҵаара иҭара, ииҳәо иара Аԥсны жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рырҿиара, егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа иалацәажәара, азхәыцра, ирацәаны даараӡа азҵаарақәа схаҿы иааит иара санизыӡырҩ ашьҭахь. Аиашазы, иара дызлацәажәоз азҵаарақәа ҳара есыҽны ҳрылацәажәоит ҳфакультет аҿы, аха ҿыцны иалыскааз убри Китай, мамзаргьы Урыстәыла реизыҟазаашьақәа рҽшырыԥсахыз. 2019 шықәса рзы Андроник Миграниан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу адоктор ҳәа ахьӡ ихҵан. Аиԥылараҿы уи зыршаҳаҭуа адиплом аҵараиурҭа аректор Алеко Гәарамиа апрофессор инапаҿы ииҭеит. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рзы Москватәи аҳәынҭқарратә институт аполитологиа акафедра апрофессор Андроник Миграниан. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан азҵаарақәа жәпакы: Аԥсни Урыстәылеи русеицура Кавказтәи арегион аҿы аҭагылазаашьа убрахь иналаҵаны. Аиԥылара иалахәын Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамбеи, Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыги. Иҵит 13 шықәса Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыбжьарҵеижьҭеи. Ари амш инаркны ҩ-ҳәынҭқаррак русеицура аҩаӡара ҳаракы аанахәеит. Анаҩс уи иалнаршеит аҩганк русеицура иаҵанакуаз азҵаатәқәа қәнагала рыӡбара. Аԥсны аҳәынҭқарра ҳаԥхьаҟагьы аусеицура арӷәӷәара иазыхиоуп ахырхарҭақәа зегьы рҿы. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ҳтәыла ауааԥсыра акоронавирус ҿкы рацәыхьчаразы аоперативтә штаб анҭыҵтәи аилатәара мҩаԥигеит Гәдоуҭа. Уаҟа ирзааҭгылан ҳазҭагылоу аамҭазы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроуи Гәдоуҭатәи аковидтә госпиталь ахь аҷаԥшьара ицо абригадақәеи рызҵаарақәа. Убасгьы ирылацәажәон астационари амбулаториеи рҿы зҽызхәышәтәуа ацхыраара шрырҭо, аҽыхәышәтәырҭаҟны иаҭаху ахәшәқәеи ахыхьчагатә маҭәахәқәеи рыла иахьынӡеиқәшәо азҵаатәқәеи. Агәабзиарахьчара аминистр иҳәеит, акоронавирус ҿкы чымазара зыдбалоу рхыԥхьаӡара иҵахеит ҳәа, уи ишаанамго аҿкы чымазара хьаҵит ҳәа. Ҳтәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик иазгәалҭеит ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара шеиҵахаз, ашкол хәыҷқәа рыҩныҵҟа акоронавирус зыхьуа шмаҷу. Аилатәара ашьҭахь Едуард Быҭәба Гәдоуҭатәи аковидтә госпиталь даҭаан акомпиутертә томограф аусушьа гәеиҭеит. Агәабзиарахьчара аминистр Гәдоуҭа имҩаԥигаз аилатәара аҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит иаарласны ҳаефир аҿы. Ҳуеижьҭеи 111-ҩык ҭаҳхахьеит. Ҳхақәа ҳагьы ҳнарбаӡом, ус адаҳулоит, амбулаторно иаауа анаправление зегь шаҭаху, аҳақьым инапы аҵаҩны, печать архны, зегьы иаҭаху зегь рыманы иааиуеит. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аԥасатәи анапхгаҩы Агрбеи, аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны ргылара» аԥасатәи адиректор хада Казанбеи, акапиталтә ргылара аусбарҭа атехникатә хылаԥшра анџьныр Бигәааи, иара убас Очамчыра ргылара аԥасатәи анапхгаҩы Кәыркәынааи рганахьала атәыла апрокуратура ахада аусҭҵааратә усбарҭа ашьауӷатә усҭҵаара хнаркәшеит. Урҭ ахара рыдыԥхьаӡалоуп рмаҵзура аҭагылазаашьа рхы иархәаны, заа еицәажәаны, аԥара рацәаны ирхатәы ртәеит ҳәа. Абри атәы аанацҳауеит атәыла апрокуратура хада асаит. Апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ ишьақәирӷәӷәеит ахараҭҵааратә лкаа ашьауӷатә ус нашьҭуп Очамчыратәи араионтә усбарҭахь ахәаԥшразы. Иԥсҭазаара далҵит Ҟабарда-Балкартәи Ареспублика аҟнытә хатә гәаԥхарала Аԥсны иааны иеибашьуаз Леон иорден занашьаз Мухаммед Каскулов. Иара иџьабаа акыр ирацәан Аԥсны жәлар иргаз аиааира аус аҟны. Хатә гәаԥхарала иааиз Ҟабарда ҷкәынцәа рыгәҭа дрылагылан, драԥхьагылан, иқәра шмаҷызгьы. Ҳәарада, урҭ аҷкәынцәа иаауаз зегьы ҳадгьыл аиқәырхара, ҳажәлар реиқәырхара акәын гәкыс ирымаз, иара иааирԥшыз агәымшәара, ҳадгьыл абзиабара, ҳажәлар рыбзиабара, убри иааџьоушьаратәы иҟоуп, избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны аҭоурых уиаҟара дара ракәым, ҳаргьы цқьа иҳаздырӡомызт убри аҟынтә. Убри сара сгәанала, абри ашьа цәажәоит рымҳәо, убри аус аузар ҟалап. Даараӡа иҵаулаз, даараӡа аԥсҭазаара бзиа избоз, ирацәаҩӡаны аҩызцәа иман иара, деилызкаауазгьы рацәаҩын. Иқәра шмаҷызгьы, аиҳабацәагьы, аиҵбацәагьы рҿы иара ишақәнагоз еиԥш, адиалог мҩаԥигон, даара аинтерес зҵаз ахҭысқәа дрылацәажәон аибашьра иадҳәаламыз. Даара иҵаулаз рԥысын. Даараӡа ҳгәы ҳнархьит иҟалаз. Избанзар, иара планқәак иман, игәы иҭигаз ахь изынамыгӡаз, даара сгәы снархьит сара сганахьала. Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟнытә уаха шәахәаԥшыр шәылшоит Мухаммед Каскулов дызлахәу адырраҭара. Гал араион аҿы иҟоу Аӡҭачы аҟны акалмаҳа ааӡара аус еиҿыркаарц ргәы иҭоуп Аԥсни Уаԥстәылеи еицырзеиԥшу анаплакы ахаҭарнакцәа. Дара ражәақәа рыла, раԥхьа Аӡҭачы иааганы иҭарҵоит акалмаҳа хәыҷқәа. Урҭ рыҿиаразы Аӡҭачаҿы аҭагылазаашьа бзиақәа ыҟоуп. Убри анаҩсгьы ахатәы усҭкылаҩцәа русура иабзоураны араион абиуџьет аԥара ахьаланагало анаҩс, ауааԥсырагьы усурҭала еиқәыршәахоит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра зышәага амаҷу аӷбақәа русбарҭазы аԥсеиқәырхагатә еиқәыршәагақәа аанахәеит. Урҭ ахархәара рзухоит амшын, мамзаргьы аӡиас аҟны амашәыр ԥырҟәҟәааразы. Шәахәаԥш аминистрра иазнархиаз апресс-маҵура анҵамҭа. Акурорттә аамҭа ахыркәшарахь инеиуеит, аха ус шакәугьы, аиқәырхаҩцәа аӡқәа рҟны атәылауааи ҳтәыла асасцәеи ршәарҭадара ахылаԥшра арҭоит, аусутә еиҵамхеит. Абри инамаданы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра зышәага амаҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа аԥсеиқәырхагатә еиқәыршәага ҿыцқәа аанахәеит. Урҭ аиқәырхагақәа анышьқәа ркомплектациақәа рыхәҭақәа роуп. Аԥсны аиқәырхаратә хылаԥшырҭа аиҳабы Лев Кәыҵниа иирбан ҿыц иаахәаз аԥсеиқәырхагатә еиқәыршәага аҿырԥштәқәа. Хықәкыла иуҳәозар, аӡараҭаршәқәа, аиқәырхага агьежьқәа, аиқәырхага аҟәарахқәа. Аҟәарахқәа иӡааҟәрыло ауаҩы иқәыршәны аиқәырхагатә катер ахь излааихәо мыругоуп. Иаахәоу аԥсеиқәырхагатә еиқәыршәага ҿыцқәеи амыругақәеи ареспублика араионқәа рҟны иаԥҵоу аиқәырхагатә хылаԥшырҭа аиҟәшақәа рыбжьара еихшахоит. Ас еиԥш аахәамҭа аиқәырхаҩцәа есҽнытәи рус армариоит, ауааԥсыра ршәарҭадара аԥҵаразы ицхыраагӡа духоит. Аҟәа ақалақь Ахадара акоммуналтә усбарҭа иаиуит иҷыдоу атехника ҿыц аҳҭнықалақь амҩадуқәа рыԥсаразы. Иара аахәаны иаагоуп Чебоксартәи атрактортә зауад аҟнытә. Амашьынақәа раԥхьатәи русушьатәы Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура анҵамҭаҿы. Ааԥын аусуратә ныҟәарала Аҟәа ақалақь Ахадара Чебоксары ианыҟаз ирҭааит еиуеиԥшым анаплакқәа. Убас Чебоксартәи атрактортә зауад Четраҿы ирбаз акоммуналтә техника аархәарц рыӡбеит аҳҭнықалақь азы. Мызқәак анҵы ашьҭахь ақалақь зларыԥссо амашьынақәа ҩба Аҟәаҟа иаагоуп. Аԥссара адагьы аидара зларга-ҩарго амыругақәа рыцуп. Урҭ амашьынақәа рыҩбагьы ирықәхарџьуп 7 миллион мааҭ рҟынӡа. Ари атехника ижәбо Чебоксар акомандировка ҳәа заҳҳәо ҳанаҟаз, убраҵәҟьа азауад аҿы ҳахьнаргаз иаҳгәаԥхеит ақалақь азыҳәаны. Нас аиҿцәажәарақәа ҳаман, ақалақь азыҳәан ҩ-техникак азаказ ҟаҳҵан, убыржә иааргеит, нас ижәбоит иаҟанаҵо, иаӡәӡәоит, иарыцқьоит, иархуеит, 20-ҟа абри анасадка ҳәа захьӡу убри амоуп, иануҭаху, иахьуҭаху инаганы, иарбан аус иаҟанаҵо гәаҭаны, анасадка иаҭаху ауҭоит, иаҟанамҵо ҳәа акгьы аҟаӡам. Амшын аԥшаҳәа алашарбага араион азааигәара иҷыдоу атехника раԥхьатәи аус аушьа абаразы инеит Беслан Ешба дназлоу Аҟәа ақалақь ахадара ахаҭарнакцәа. Чебоксартәи азауад аҟынтә иааз аспециалистцәа мышқәак Аԥсны иҟалоит, амашьынақәа ишахәҭоу рныҟәцашьа ддырҵоит аҳҭнықалақь акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа. Акоммуналтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Руслан Аҩӡба иазгәеиҭеит атехника аԥссара аус шарццакуа. Шәагаала иахьхәыҷу иабзоураны иахьзымнеиуа ҭыԥ ыҟаӡам. Амҩа аҿықәи атротуари рыбжьараҵәҟьа иавнаԥсаауеит. Амра Амҷыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә зҽаԥсазтәыз жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль аколлектив рҽахьазыҟарҵоз ахыбра аҩныҵҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Урҭ рынагӡаразы аԥара азоужьуп аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд аҟынтәи. Аусурақәа нанагӡоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара. Аусурақәа анхыркәшахо, насгьы артистцәа ари аамҭазы егьи рҽахьазыҟарҵо Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Рашәарамзазы апроект-сметатә қьаадқәа шьақәыргыланы шьаҭанкыла аусурақәа хацыркын ахыбра аҩныҵҟа. Урҭ ирзоужьын 5 миллионк аԥара. Аусурақәа раӷьырак иахьынагӡоуп аҽазыҟаҵаратә зал аҿы. Аҭӡамцқәа рыцқьаны ишәуп, зҽызыԥсахыз рацәахеит, зегь раԥхьаӡа иргыланы артистцәа рҽахьазыҟарҵоз адашьма ԥсахуп ҳаамҭазтәи астандартқәа ирықәшәо. Абра ҳахгылоу, абра иаанханы иҟоуп хәыҷык. Ара, абрахь иҟаз зегь ԥсахуп, абалкақәа индыркны, зегь ԥсахны иҟоуп. Ара нас, абас иҟоу азалқәа рҿы акәашара, ашәаҳәара уи ҳаҟәыҵп, акәашара хау, абра ҩба, ҩ-слоик иқәҵатәуп, ус, СНиП ҳәа, нас, ГОСТ ус аҳәоит. Абра ҵаҟа пятидесятка ҳаизышьҭоу, нас 5 сантиметрак иҟоу ықәуп. Ари 40 иҟоуп, хахь чистовой иқәу зегьы ааидукылар, 10 сантиметрак ыҟоуп абра. Нас иара ара бетон ҟауҵар ҟалаӡом, тонна итумба ҳәа абас иҟаҵаны иҟоуп, абалкақәа ықәыргыланы, абри аҷкәынцәа аныкәашо, вибрациа хәыҷык амазароуп. Аколлектив иалоуп 90-ҩык инареиҳаны. Аҳәынҭқарратә ансамбль аиҳабы Валери Ҭаниа ахыбра аҩныҵҟа иамаз ауадаҩрақәа бзианы еиликаауан. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара урҭ ҳасаб рзуны аусурақәа мҩаԥнагеит. Аҩналарҭеи аҽыкәабарҭақәеи инадыркны зегьы рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгоуп. Аӡын сара абра цыԥхьан санааига, убыс ахьҭа иҩнан абра, аӡӷабцәагьы аҷкәынцәагьы иаарыцҳаушьо. Бетонный склеп уҩналоу, убас иҟан абарҭ. Аҳәара ҟаиҵеит, абри тёплые полы ҳәа иҟоу сҭахуп, иҳәеит, аӡӷабцәа ахьҭа иамкратә аҷкәынцәа. Абас исҭаху ашәқәа сзыҟашәҵа, иҳәеит, аҷкәынцәа хазы иҩнало, аӡӷабцәагьы аганахьала иааины хазы иҩнало. Абра нас иныҩналоз ара пол цқьаны иҟам, егьи нас, ара аӡын аԥслымӡ ҩнаргалон, аҳәынҵәа ҩнаргалон, абри аҩнысны ицон. Нас, хазы ирзыҟаҳҵеит аҷкәынцәа хазы иааиуа, аӡӷабцәа хазы иааиуа, аӡӷабцәа злыҩнало, убраагьы нас амҩа излааиуа ҟаҵатәуп, ирыцқьатәуп, амардуан хәыҷқәа ҟаҳҵароуп, анавесқәа ҟаҳҵароуп, ақәа рықәымшәогьы ҳгәы иҭоу рацәоуп. Акраҵанакуеит «Алашара» аҽазыҟаҵаратә зал азы уаанӡа иҟаз анырыԥсах, азал лашаӡа иҟалеит. Абарҭ рҩызцәа арлашагақәа ракәын икнаҳаз. Ҳаԥхьаҟа ашәаҳәаҩцәа рзал аҿгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәуп. Аҭӡамцқәа, «Алашара» адашьма ԥхасҭаханы иҟоуп, аха макьаназы апроект-сметатә документациа шьақәыргылаӡам. Аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль аколлектив адашьма ахьбааз иахҟьаны акыр рҭыԥқәа рыԥсаххьан аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргаларц азы. Иахьа дара рзы иҳамҭа дууп инагӡоу аусурақәа. Ибжьысуа ианалага, ҳарыҳәан афилармониаҿы арепетициа ҟаҳҵон, афилармониаҿы аконцертқәа аныҟало, зал ҳаԥшаан, абра МВО турбазаҿы аколлектив уахгьы-ҽынгьы аус руроуп азыҳәан, уаагьы иҳаман ҳцон. Уахь ҳаиуа ҳақәын, арахь ҳаиуа ҳақәын, аха гәырӷьарас, бзиарас иҳамоу зегьы ҳзал ԥшӡаны иахьаҳзаҟарҵаз, абрахь ҳаниаслак, ансамбль уа ҩбаны, хԥаны иаҳшоит. Шьыбжьонӡа аус руеит аколлектив, нас ашьыбжьышьҭахь, еиҭа аҩбатәи агруппа ҳамоуп, асааҭ 4, 5 инаркны аҿар астудиагьы абра иааҳартырц ҳҭахуп, зегьы ргәы иахәаны иҟоуп. Избанзар, ҳансамбль 90 шықәса ахыҵит. Ари ансамбль ажәлар рансамбль ауп, ашәаҳәареи акәашареи ансамбль ауп. Сара ҭоуп ҳәа расҳәар сҭахуп аиҳабыра ҳацхрааны абри аремонт иахьаҟарҵаз. Акәашаратә аҳәынҭқарратә ансамбль аколлектив аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цонаҵы аҳәынҭқарратә филармониаҿы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Мызкала дара ҩаԥхьа игьежьуеит ирызгәакьоу еиҭашьақәыргылоу азал ҿыц ашҟа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббрамза 9 рзы Аԥсны аҳәынҭқарра аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра аусзуҩцәа рзы имҩаԥган аттестациа. Аинспекторцәа рзанааҭтә дырра зеиԥшроу аилкааразы ас еиԥш аԥышәарақәа ҩышықәса рахьтә знык имҩаԥыргоит. Аттестациа хықәкыс иамоуп аинспекторцәа рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара, анапҟарақәа ирықәныҟәалартә адыррақәа рыҭара. Иахьа абри аттестационная комиссиа иалахәқәоу даара зҵара ду ҳараку роуп. Аттестациа иахысуа абыржәы ҳаинспекторцәа аҳәаа игылоуп, уажәы КПП Ԥсоу, уа, нас Ингәыр игылақәоу роуп. Иара ус абри араионқәа аҟны аус зуа аинспекторцәагьы ара иалахәуп. Иалахәымзар ҟалаӡом, избан акәзар, рҵарадырра иацырҵароуп ишыҟазаалакгьы. Насгьы абри атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи Урыстәыла аганахьоума, Қырҭтәыла аганахьоума, ачымазарақәа рацәаны ҳахь иаауа иалагеит, ахәаҷамаҷақәа, аҵиаақәа зфо рацәахеит. Убырҭ зегьы ибзианы иҭҵааны иудыруазароуп. Убри ҳазҿу, убри рдырра иацнаҵоит. Шәгәанала, аттестациа шԥамҩаԥысуеи? Аттестациа ибзианы имҩаԥысуеит, дара аттестациа алахәылацәа зегьы аҵара ду змоу роуп убри аганахьала. Убри аҟынтә ҷыдала иазнеиуа, са сахьахәаԥшуа, шәаргьы ижәбон, иҭҵааны уаҩҵас аҭак ҟазҵо ихәшьара иҳаракхоит, ҳәарада. Егьирахь нас уажәы ара ҳаинспекторцәа зегьы акрызуеит аус руеижьҭеи. Уи рҵара ду, аҵарақәа рымоуп, аха хәыҷык иҵегь иацырҵар ҳҭахуп, убри азыҳәаноуп. Азнеишьагь ибзиоуп, иманшәалоуп, аӡәгьы дыҭкааны аӡәы ҳихәаԥшны абри деиҵаҳарханда ҳәа аӡәгьы ус иҟаиҵаӡом. Зегьы нтәак, нас, изларылшо ала аҭак ҟарҵоит, нас хәыҷык џьара агха ихьыргьы дыриашоуп. Цәыббрамза 13 рзы Афон Ҿыц имҩаԥысуеит ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат 12-тәи атур аҩбатәи аетап. Еицыхәмаруеит Афони Галтәи Сымырзаҟани ркомандақәа. Ахәмарра иалагоит асааҭ 16 рзы. Ишәгәалаҳаршәоит ахәмаррақәа зегьы ишиашоу ицо аефир аҟны Аԥсуа телехәаԥшра аканали, асистема спорти асоциалтә ҳақәеи рҟны шәрыхәаԥшырц шшәылшо. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарызҳауала, цәыббрамза 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 15-20, ҽынла 23-28 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.